Mator sakalangkong, saka'dinto bâdâèpon pamaosan shalawatur Rasul, malar mandhâr bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sami-sami kèngènga ghilina syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè sami molja sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaangghuy acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto Mau'izatul Hasanah. Sè ka'dimma hal ka'dinto bhâdhi èlangsongngaghi kalabân pamaosan du'a dâ' ka salèrèpon sè molja Al Ustadz Juharyono, bâkto tor tempat kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiyaè, tor ta' loppa jhughân salèrèpon tuan rumah, èngghi ka'dinto tarètan Hosnan tor jhughân tarètan Zainah, mènangka sè anom, tor jhughân Pa' Hosnan, jhughân Ma' Hosnan, tor ta' loppa jhughân Bu' Marmi, mènangka sè seppo. Tor ta' loppa jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, keluarga besar sè rabuèpon dâri dhisa Tambuko. Tambuko ka'dinto maso' Gendhing ponapa Lu'-Ghulu' ka'dinto? Maso' Lu'-Ghulu' èngghi. Sadhâjâna rombongan sè dâri bârâ' sè sanget bhâdhân kaulâ hormati, tor ta' loppa jhughân tan-tarètan bhâdhân kaulâ Jam'iyah Hadrah Al-Madani sè rabuèpon dâri pelataran pesisir utara Dhisa Palasa sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sadhâjâ sè seppo, sè sami molja, sè anom, sè sami parjhughâ, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Moghâ-moghâ Allah bhâdhi amolja'aghi dâ' para ajunan sadhâjâ. Amin, amin, ya rabbal alamin. È arè mangkèn dân kaulâ èpakon sareng tuan rumah kaangghuy mengisi acara è papangghiyân arè mangkèn, karna titella dân kaulâ bânnè kèyaè, ta' èngghi. Misallèpon bâdâ sè bhâghus tapè ta' cocok kadhâng ka para ajunan sadhâjâ, ghi ngèrèng jhek-jhekjheghâghi sakonè' pola mè' maso' kanca nèka. Manabi bâdâ sè jhubâ' pamator dâri bhâdhân kaulâ, jhâ' sampè' jhekjheghâghi, tinggal buwâng kajhâuna. Sanaos papangghiyân è arè mangkèn ka'dinto dân kaulâ ngennengngè akadhi orèng amamaèn lala' buta'an, ta' èngghi. Aponapa ma' kadhi arèng amaèn lala' buta'an? Iyâ, dâ'enna kaulâ nèka tadâ' orèng sakalè, tako' ècapo' seddhing. Kan manabi orèng lala' buta'an lambâ' kan saka'dinto sè bâdâ è pèngghir. Iyâ, dâ'enna kaulâ dâ' sakalè. Dhu maèn atèya sora caca bân asbak. Ajunan sè samè molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhunten, dân kaulâ ta' kèra abit. Sabâb nalèka abit tako' pas ajunan pas ango'-ngo', bu, bhuru tapak neggu' jârèya la abiddhâ kosè katok. Ajunan sè samè molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dân kaulâ bhâdhi ajellassaghi tanggung jawab bhâreng seppo dâ' kana' poto manabi urusan aghâbây ana'. Ka'dinto sanget ghâmpang, tanpa pendaftaran. Urusan aghâbây na' poto anèka ghâmpang. Coma nalèka bhâdhân kaulâ aghâbâyâ na' poto sè soleh, anèka sè malarat cètha'anna. Kadhi ator ghellâ' alè' bhâdhân kaulâ Ustadz Encung, ponapa sè partama kaangghuy nyèta' ana' sè soleh otabâ sè soleha? Sè partama èngghi ka'dinto du'ana rèng seppona. Du'aaghi na' potona. Ajhâk kalabân hal-hal sè bhâghus. Lastarè abhâjâng, du'aaghi, "Ya Allah, na' poto dhân kaulâ, ya Allah, dhâddhiyâghi orèng sè abhâktè, sè bisa nyemma'aghi bân nyembhâghi abâ'na dâ' ka ajunan, ya Allah." Lastarè abhâjâng, du'aaghi. È dhâlem tengnga malem du'aaghi, "Ya Allah, na' poto abdhina, ya Allah, dhâddhiyâghi orèng sè bhâjrâ." Ka'dinto sala sèttong cara kaangghuy madhâddhi ana' sè soleh soleha. Sè kapèng duwâ', dhigghâl èsèngkat-sèngkaddhâ bisaos bi' dhân kaulâ. Sè kapèng duwâ', carana nyèta' ana' sè soleh, sè soleha, èngghi ka'dinto dhâ'âri kalabân halalan thayyibah. Dhâ'âri na' potona bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kalabân dhâ'ârân sè halal, kalabân dhâ'ârân sè bersè, kalabân dhâ'ârân sè soccè. Mon ollèna ngala' andi' tatangghâna, jhâ' bâghi ka na' potona. Mon ollèna co-ngoco dâ' bhâlâ tangghâna, jhâ' bâghi ka na' poto. Mon ollèna maghendheng tatangghâna, jhâ' bâghi ka na' poto. Ka'dinto è antaraèpon dhâduwâ', macem duwâ'. Sè partama ka'dinto du'a, sè kapèng duwâ' dhâ'ârân na' potona, parèngè hal-hal sè halal. Parèngè hal-hal sè halal. Buh, mon engko' cong dhu apa sè dhâddhi ta' halal, jhâ' engko' rèya ghun atanè, pastè halal sè èbâghi na' poto, mangkèn ghâllu. Dhâng-kadhâng orèng aghâbây dhusa neng urusan tanè nèka ta' èghârâssa. Conto, kadhâng ngèrsèt parèghina tatangghâna. Mbok, napa nèka koca' ta' dhusa? Dhusa. Akadhi misallèpon alako ka Jakarta, mon alako ka Jakarta dhu apa sè dhâddhiyâ rocè, jhâ' abâ' adhina rèng towa, adhina na' poto, ghi. Ollè sataon, sè nyamana tokona, èssèna tadâ' sakalè, karè ghâlâdhâgghâ. Karè ghâlâdhâgghâ. Pas nèka èkoca'a halalan thayyibah, ta' maso', bhunten. Pramèla ka'dinto para ajunan sè sadhâjâ sè samè molja, dhâ'âri na' potona para ajunan kalabân hal-hal sè saè. Sè kapèng tello', didik pottrana kalabân pendidikan sè saè, kalabân tatakrama sè saè. Dhâbuna Rasulullah, "Ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin." Tadâ' kalakowan sè palèng otama, jhâ' sakènga warisan. Tadâ' warisan sè palèng otama dhâri rèng towa dâ' ka na' poto, kajhâbhâ warisan adabin hasanah, iyâ arèya tatakrama sè bhâghus. Tatakrama sè bhâghus. Dâlem artèyan ponapa, para ajunan sadhâjâ? Mon jhubâ'na abâ'na rèng seppona jhâ' patao ka na' poto. Kadhâng mon sarombân rèng seppo ghun pèra' asempakan, kalowar ka dâlem neng è compo'na, ètangalè, otabâ kadhâng entara amaèn judi, misalla, "Mayu, Na', noro', Na', engko' mon abhâreng bâ'na jhâjâ, mennang malolo." Sènga'. Nalèka na' potona paghi' korang ajhâr dâ' para ajunan sadhâjâ, maka ongghu palang dhâddhi rèng seppo. Na' potona jhâ' alem-ghellem ghâllu, jhâ' ghir-ghighi ghâllu. Tarètan Hosnan. Nalèka na' potona bâ'na patot èghighiri, maka kodhu ghighiri. Nalèka bâ'na ana' sè dhâduwâ' patot èbâlâi, bâlâi pateppa'. Nalèka patot ètobi', tobi'. Tako' abâ'na paghi' na' potona bâ'na dhâddhi orèng sè calonga'. Sè èkatako' ponapa? Èngghi para ajunan sadhâjâ samangkèn jhâjâ, mè' na' poto bhâdhân kaulâ sè ta' jhâjâ, para hadirin. Na' poto jhâ' pamanja para ajunan sadhâjâ. Na' poto jhâ' mameller, mè' tako' paghi' jhâjâna ta' padâ bân bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Kèngngenan bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, dhân kaulâ terro andi'â akadhi sèttong pemuda sè ta' terkenal neng è bhumè, tapè terkenal neng è langngè'. Pasèra ka'dinto? Èngghi ka'dinto Wais Al-Qarni. Wais Al-Qarni ka'dinto alako dâ' sèttong orèng sè ngowan sapè, dâ' peternakan. Wais Al-Qarni ka'dinto bhâdhânna bellâng, ta' èngghi? Andi' panyakè' bellâng. Sedangkan rèng seppo binè'na Wais Al-Qarni ka'dinto, ka'dinto empon. Tapè sè èabâsaghi dâ' Wais Al-Qarni ponapa? Pengabdian seorang anak kepada orang tua. Sèttong bâkto rèbuna Wais Al-Qarni, "Wais, sèngko' ngakana, Na'." Cè' nyamana pon empon, ta' bisa jâgâ. "Ya, Bu, nèka, Bu, mon adhâ'ârâ, Bu." Sadhâjâna èkabbhuli sareng Wais Al-Qarni. È sèttong bâkto, èbuna Wais Al-Qarni adhâbu, "Wais, èngghi, Bu, ajunan adhâ'ârâ, Bu." "Bu, enjâ', Na', engko' ta' ngakana." Wais Al-Qarni sareng èbuna nèka ta' andi' napa. Orèng mèskèn. "Ajunan adhâ'ârâ, Bu." "Enjâ', Na', engko' ta' ngakana." "Aponapa ajunan ma' adhikanan dân kaulâ, ma' adhikanan abdhina, Bu?" "Na', sèngko' terro ongghâ'â hajji, Na'." Ètapet dhâdhâna Wais Al-Qarni. Bârâmma dhâdhâna sè bisa ta' aghuli, "Dhu, engko' apa sè dhâddhiyâ?" Tapè ta' èkadhâbu hal ka'dinto. Rata-rata è nalèka ka'dinto parjhâlânan dhâri Yaman, dhâddhi Wais Al-Qarni ka'dinto bâdâ neng è Yaman. Yaman sampè' Mekka ka'dinto parjhâlânan 1120 kilo. Manabi dhâri Sumenep sampè' ka Jakarta, anèka parjhâlânan sekitar 850 kilo. Dhâri Sumenep sampè' Jakarta. Anèka parjhâlânan dhâri Yaman ka Mekka 1120 kilo. È bâkto ka'dinto sobung pesawat. Sè bâdâ ponapa orèng ongghâ hajji, sè bâdâ èngghi ka'dinto nompa' onta kalabân bekal sè bânnya'. Sè Wais Al-Qarni, apa engko' sè dhâddhiyâ mabhunga rèng seppo? Ca'èpon Wais Al-Qarni. Akhèrra Wais Al-Qarni ka'dinto ngombângè empè'. Dâ' ka jhârâghânna, ta' èngghi? Ngombângè empè' dâ' ka jhârâghânna. Cè' sakènga, "Bos, Bos, kaulâ mellèya empè'na." "Èghibâ apa bâ'na, Wais?" "Tèghâl pon, nèka kaulâ mellèya sè palèng kènè'." Bânnè ngobângè empè' ka'dinto kaangghuy bekkalla abâ'na nalèka entar ka Mekkah, bânnè. Bânnè empè' ka'dinto èjhuwâlâ kaangghuy rèng seppo binè'na, bânnè. Tapè ngobângè empè' ka'dinto kaangghuy èpadhâddhi latèyan. Saamponna ngobângè empè', sè nyamana empè'na Wais Al-Qarni nèka èsabâ' neng è attas ghunong. Èsabâ' neng è attas ghunong. Sè ghi' aghu malem, ghi' aghu malem ka'dinto. Sè nyamana empè' ka'dinto èghindhung. Empe'na ka'dinto èghindhung bi' lagghu lem-malem, èghindhung dâ' attas dâ' bâbâ neng è ghunong. Sè tojjhuwânna ponapa? Bânnè kaangghuy èjhuwâl. Saamponna dâpa' 8 bulân sè kalerressan pas bâkto hajji, pas embu' èangjhâk sareng Wais Al-Qarni. "Mayu, Bu', mon la bâ'na entara ka Mekkah. Apa bâ'na sè dhâddhiyâ, Na'? Mayu, mon bâ'na entara ka Mekkah." Sè waktu itu berrâ'na empe' ampon mencapai 100 kilo otabâ sagintal. Sè nyamana Wais Al-Qarni kellar. Sè nyamana aghindhung empe'. "Apa sè dhâddhiyâ bâ'na, Na'?" "Torè, manabi ajunan kasokan ka Mekkah ngèrèng, Ibu." Sè nyamana Wais Al-Qarni, ebhuna ka'dinto èghindhung sareng Wais Al-Qarni kalabân parjhâlânan 1120 kilo. Èghindhung para ajunan sadhâjâ. Bânnè èpanompa' onta, èghindhung. Singkat cerita, saamponna dâpa' dâ' ka Mekkah, Wais Al-Qarni adu'a, "Ya Allah, sapora'aghi dhusa rèng seppo dhân kaulâ, ya Allah." Ètegghur sareng ebhuna, "Bâh, ma' dhusana engko' bâ'na sè èdu'aaghi, Na'? Arapa bâ'na ma' ta' adu'a dhibi', asapora dhibi'?" "Ebu, nalèka ajunan ampon bâdâ neng è sowarghâna Allah, tantona bhâdhân kaulâ bhâdhi èolok sareng ajunan, Ebu." Ka'dinto. Sekedar carèta ka'dinto, moghâ-moghâ bisa mangettu' dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ tentang èstona abâ' dâ' ka rèng seppo, tor jhughân nyo'on abâ' ka'dinto, moghâ-moghâ na' poto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghiyâ na' poto sè soleh, soleha, bisa nyembhâ'âghi abâ'na dâ' ka Allah, bisa tor oca' dâ' rèng seppo duwâ'na, bisa tor oca' dâ' ka ghuruna. Ka'dinto sè èsoprè para ajunan sadhâjâ. Mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè korang aokor otabâèpon sè talocor, otabâèpon pamangghi sè korang nyocoghi, mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahummarham ummata sayyidina Muhammad. Allahummastur ummata sayyidina Muhammad. Allahummajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahummahfadz ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahummarham ummata sayyidina Muhammad rahmatan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaiju wa tuqda bihil hawaiju wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qadda qad hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma shalli سيدنا محمد وأنزل المقعد المقرب عندك يوم القيامة يا الله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mator sakalangkong. Saka'dinto bâdâèpon mau'izatul hasanah sè èlangsongngaghi kalabân pamaosan du'a. Malar mandhâr sadhâjâ dhâdhâbun sè ampon èkalestarè ka'dinto bisa dhâddhi tambâna èlmo pangaonèngan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Para rabu sè samè molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèraèpon saka'dinto bâdâèpon pan-saponapan acara sè ampon èkalestarè. Dâri bhâdhân kaulâ pribadi atas sadhâjâ kacangkolangan anyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Dhu anapa atè nèka lako majhâuwâ dâri sè kobâsa? Najjhân atè lako loka, marghâna jhâu dâri sè kobâsa. Oh, mella' bâdâ è atè, meddhem tèra' nyonarè, arassa atè gherrong sè ta' rè-marè, mella' bâdâ è atè, meddhem tèra' nyonarè, arassa atè gherrong sè ta' rè-marè. Atè dhu cè' gherrongnga, atè dhu cè' gherrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Tarèsna neng è dhâlem atè, dâ' Ghustè Nabbhi pèlèyan atè. Sanajjhân atè bânnya' ènthèngnga, ho, mella' bâdâ è atè, magem bâdâ è mèmpè, tèra' nyorarè ennurra Kanjeng Ghustè. Mella' bâdâ è atè, magem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Dhu anapa atè nèka lako majhâuwâ dhâri sè kobâsa? Najjhân atè lako loka, marghâna jhâu dhâri ibâdâna. Ho, mella' bâdâ è atè, magem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Mella' bâdâ è atè, magem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apangghiyâ Nabi Muhammad sè molja. Salatullah, salamullah, ala Taha, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Dhu anapa Al-Madani. Atè nèka lako majhâuwâ dhâri sè kobâsa? Najjhân atè lako loka, marghâna jhâu dhâri ibâdâna. Ho, mella' bâdâ è atè, magem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè sè kobâsa. Najjhân atè lako lokang, marghâna jhâu dhâri ibâdâna. Oh, mella' bâdâ è atè, mèddhem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Mella' bâdâ è atè, mèddhem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apanggiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apanggiyâ Nabi Muhammad sè molja. Salatullah, salamullah, ala Toha, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para undangan. Tor jhughân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan dâri keluarga besar Bapak Osman. Dhu anapa atè nèka lako majhâuwâ dhâri sè kobâsa? Najjhân atè lako lokang, marghâna jhâu dhâri ibâdâna. Oh, mella' bâdâ è atè, mèddhem tèra' nyonarè, arassa atè kerrong sè ta' rè-marè. Mella' bâdâ è atè, mèddhem bâdâ è mèmpè, tèra' nyonarè An-Nurra Kanjeng Ghustè. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apanggiyâ Nabi Muhammad sè molja. Atè dhu cè' kerrongnga, atè dhu cè' kerrongnga, terro sè apanggiyâ Nabi Muhammad sè molja. Salatullah, salamullah, ala Toha, ala Toha Rasulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Salamullah ala Yasin, ala Yasin Habibillah. Mator sakalangkong saka'dinto tembang sholawat kaangghuy menemani ramah tamah dari seluruh undangan. Abdhina mewakili keluarga besar Bapak Hosnan sekeluarga ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong tor jhughân nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Sekaligus mengakhiri pertemuan kita pada siang hari ini, Al-Madani, dengan tembang penutup, tembang pamit dari teman-teman kru Jamiah Hadrah Al-Madani. Mewakili juga dari keluarga besar Karisma Audio Sound System, pimpinan Bapak Haji Marjuso dengan Ibu Hajah Titik. Juga dari Prima Record Video Shooting mengucapkan juga terima kasih atas partisipasinya. Dari Jamiah Hadrah Al-Madani, tembang penutup siang hari ini. Nyo'on amit dâ' tuan rumah. Bapa' Hosna nèka asmana. Sakalangkong sadhâjâna. Samoghâ'â padâ samporna. Sakalangkong dâ' tuan rumah. Paparèngnga tor pangèstona. Al-Madani palèmana. Samoghâ'â padâ samporna. Jamiah Hadrah Al-Madani, Sat Salman Al-Farisi. Ya, mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para undangan tor jhughân dâ' ka sè molja keluarga besar Bapak Hosna tor jhughân Ibu Zainah. Nyo'on amit dâ' tuan rumah, Bapa' Hosna nèka asmana. Sakalangkong sadhâjâna, samoghâ'â padâ samporna. Sakalangkong dâ' tuan rumah, paparèngnga tor pangèstona. Al-Madani palèmana, samoghâ'â padâ samporna. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, Selamat jalan kepada keluarga besar dari Besan. Kami ucapkan selamat sampai tujuan keluarga besar dari Ibu Zainah. Semoga tidak ada rintangan yang menghalang. Selamat dan barokah sampai ke kediaman. Salawat Nabi Muhammad. Nyaman ongghu dhu mon èsonnang, Karisma nèka nyamana. Karisma. Haji Marjuso jhârâghânna, lakar nyaman dhu mon satèlana. Nyaman ongghu dhu mon èsonnang, Karisma nèka nyamana. Haji Marjuso jhârâghânna, lakar nyaman mon satèlana. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma Karisma Audio, Prima Record. Sampai jumpa kembali dengan Jenazah Al-Madani. Terima kasih juga kepada Bapak Haji Marjuso. Sakalangkong dâ' tuan rumah, paparèngnga tor pangèstona, Al-Madani palèmana, samoghâ'â padâ samporna, nyaman ongghu dumun èsona, Karisma nèka nyamana, Haji Marjuso jhârâghânna, lakar nyaman mon settèlanna. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Saka'dinto tembang terakhir mengakhiri perjumpaan kita pada sore hari ini. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih kepada keluarga besar Bapak Hosnan sekeluarga, Ibu Zayyinah. Juga mewakili terima kasih kepada kru dari tim Karisma Audio Sound System. Juga kepada Prima Record, video shooting, kami ucapkan terima kasih yang tiada batasnya. Akhirnya, apabila ada kesalahan, mohon maaf yang tiada batasnya. Terima kasih. Sampai jumpa kembali dan summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.